la ravine, Saint-Gilles. La gorge est pleine d'ombre où, sous les bambous grêles, le soleil au zénith n'a jamais resplendi, où les filtrations des sources naturelles s'unissent sous silence enflammé de midi. De la lave durcie aux fissures moussues, au travers des licanes l'eau tombe en ruisselant, s'y perd et, se creusant de soudaines issues, germe et circule au fond parmi le gravier blanc. Un bassin au reflet d'un bleu noir y repose, morne et glacé, tandis que, le long des blocs lourds, la liane entrée suspend sa cloche rose, entre des pagazons touffes de velours. Sur les rebords saillants, le cactus éclate, errant des vétivers aux aloès fleuries, le cardinal, vêtu de sa plume écarlate, en leur nid cotonneux trouble les colibris. Les martins au bec jaune et les vertes perruches, du haut des pics aigus, regardent l'eau dormir, et, dans un rayon vif, autour des noires ruches, on entend un vol d'or tournoyer et frémir, soufflant leur vapeur chaude au-dessus des arbustes, suspendus au sentier d'herbe rude entravée, des bœufs de tamatave, indolents et robustes, hument l'air du ravin que l'eau vive a lavé. Et les grands papillons aux ailes magnifiques, la rose sauterelle, en ses bancs familiers, sur leurs bosses calleuses et leurs reins pacifiques, sans peur du fouet velu se posent par milliers. À la pente du roc que la flamme pénètre, le lézard souple et long s'enivre de sommeil, et, par instant, saisit d'un frisson de bien-être, il agite son dos d'émeraude au soleil. Sous les réduits de mousse, où les cailles replètes de la chaude savane évitent les ardeurs, glissant sur le velours de leurs pattes discrètes, l'œil mi-clos de désir, remplit les chars d'heures. Et quelques noirs, assis sur un quartier de lave, gardien des bœufs épars, paissant l'herbage amer, un rayon rouge orant, fredonne un air s'acclave, et songe la grande île en regardant la mer. Ainsi, sur les deux bords de la gorge profonde, rayonne, chante et rêve, en un même moment, toute forme vivante et qui fourmille au monde, mais forme, son, couleur, s'arrête brusquement. Plus bas, tout est muet et noir au sein du gouffre, depuis que la montagne, en émergeant des flots, rugissante et par jets de granit et de soufre, se figea dans le ciel et connut le repos. À peine une échappée, étincelante et bleue, laisse-t-elle entrevoir, en un pan du ciel pur, vers Rodrigue où scellant le vol des pailles en queue, comme un flocon de neige égaré dans l'azur. Or, ce point lumineux qui sur l'onde palpite, la ravine s'endort dans l'immobile nuit, et quand un roc miné d'en haut s'y précipite, il n'éveille pas même un écho de son bruit. Pour qui sait pénétrer, nature, dans tes voix, l'illusion t'enserre et ta surfacement. Au fond de tes fureurs, comme au fond de tes joies, ta force est sans ivresse et sans emportement. Tel, parmi les sanglots, les rires et les haines, heureux qui portent en soi, d'indifférence emplie, un impassible cœur sourd aux rumeurs humaines, un gouffre inviolé de silence et d'oubli. La vie a beau frémir autour de ce cœur morne, muet comme un ascète absorbé par son Dieu. Tout roule sans écho dans son ombre sans borne. Et rien ni lui du ciel, hormis un trait de feu. Mais ce peu de lumière, ce néant fidèle, c'est le reflet perdu des espaces meilleurs. C'est ton rapide éclair, espérance éternelle, qui l'éveille en sa tombe et le convie ailleurs.